Mi na Mama Jijalo Stuli DJ Bass, ɛn dis na yu program, The Hot Seat. Dis program de kam to yu ɛvri Wednesday, 10 o'clock, and a repeat on Saturday at 3 p.m. Lɛk a bin se, sɔntɛm dis program wi tɔk bɔt difrɛn human interest issues, tɔk to difrɛn personalities bɔt ɔl issues as lɔng as i gɛt fɔ du wit moving Sierra Leone forward. So tide insay di hot seat, wi gɛt tu gɛst, bɔt wi gɛt wan rayt ya fɔs we go introduce insɛf. Yes, sir. Say hi to viewers and listeners. Good afternoon, listeners. Mi na Lahai Lawrence Leema, di National Public Relations Officer fɔ di Sierra Leone People's Party. Oke. Wi nɔ wes no tɛm. Nays fɔ si yu bak afta a lɔng tɛm, sa. Na mi plɛzhɔ fɔ kam na di program. If a kin mɛmba, bifo di ilɛkshɔn, a bin gɛt yu ɛn dis pa. Dumbuya. Nɔ, nɔ, nɔ. Wi bin de sɛl pipul di fia pa, wi bin de on di las sho, rayt de arawnd Lumley. Sumanu? Sumanu Kapen. Yɛs. A tink wi bin tɔk bɔt, that's almost 5, is it almost 10 years ago? Yes, exactly. Bɔt nays fɔ gɛt yu bak. Yeah. Ɛn a api fɔ si yu bak afta a lɔng tɛm. Mi plɛzhɔ. So wetin de go ɔn? Bikɔs bifo naw wi bin yɛri a lot of things dat dɛn dɔn pul yu na a pozishɔn, ɛn, wɛl, a yɛri wan ɔ tu program. So wetin de apin? Wetin yu go lɛk tɛl viewers and listeners? Wɛl, a gɛt, firstly, I was elected the National Public Relations Officer. Oke. We a gɛt fɔ sav for a tenure of time, a tenure of period, ɛn a stil de in post. Oke. With regards working in government, that's as it pleases the president. I gɛt fɔ apɔynt ɛn ɔlso disayd fɔ reappoint ɔ riples. So dat na at in yon discretion. So if at a point in time a dɔn ple mi yon pat, dɛn i disayd fɔ gi a trial to anɔda pɔsin. Oke. A jɔs ritaya bak to doing my own private thing. Oke. So at the moment, I'm a bit engaged in Kenema with some small agricultural stuff we a de ɔp to, we de kip mi maynd bizi. So yu nɔ gɛt ɛnitin fɔ du wit yu pafɔmans na di interior ministry ɔ mebi di SLPP? Wɛl, lɛk, for the moment, a de Kenema. Oke. So we rilis lɛk dis dɔn kɔmɔt, ɛn dɛn want fɔ yɛri mi vɔys regarding wetin dɔn de awt. So a dɔn tek mi tɛm. As a rich ya, a dɔn infɔm few of the stations dɛn se a de arawnd, if wi gɛt fɔ diskɔs arawnd di issues. So this is how I've scheduled myself fɔ mek a mek shɔ se a stil du mi jɔb ɛn ɔlso engage wit mi yon pasɔnal tin we a de du. And it's a pleasure fɔ gɛt yusɛf fɔ yuz dis platfɔm we a lot of pipul de yuz. So mebi a stil aks yu di kwɛstyɔn bak. At sɔm pɔynt wi de yɛri bɔt, wi no se yu na bin internal affairs minister, and at some points, wɛl, ɔlmos social media naw, yu no. Dɛn se, I mean, during the elections, mɔni bin de we mebi yu nem kam ɔp wit, na dat mek dɛn pul yu ɛn ɔda pipul. Is it true? Wɛl, di pɔblik gɛt fɔ tɛstifay dat. Ɛn a nɔ fil se mi nem ɛva bin mɛnshɔn ɔn dat anyway. All right. I'm not a party to that. Okay. There was another issue also we gɛt fɔ du wit, a tink, di demonstration at some point in time, we dɛn kɔl a kɔmiti we a tink Sefa Abdulai dɛn bin de ed we ɔlso dɛn, wɛl, a tink wi bin yɛri ɔn di tɛlifon we a si mi de ɔn di TV dat yu an bin de pan dɔŋ de. Mebi na sɔm ɔf dɛn tin dɛn de mek dɛn pul yu. Wetin yu go se bɔt dat ɔlso? Wɛl, a dɔn gɛt mi yon fair share of experience in life. Oke. A gɛt a sense of duty. Yeah. If a gɛt a jɔb fɔ pafɔm, a de pafɔm am to the best of my ability. Oke. Ɛn ɔlso du am within the confines of law. All right. If ɔda pipul tink otherwise ɛn dɛn nɔ ebul gɛt evidence to the effect, wɛl, a bin dɔn se mi yon bit arawnd dat. A bin dɔn put dat biɛn mi. A dɔn muv fɔwad. If dat na di rizin fɔ wich dɛn pul mi, wɛl, di kɔntri sɛf bin dɔn pruv dɛn rɔng. Oke. At some stage we di kɔntri gɛt a huge national cry fɔ mi pafɔmans ɛn rol ple. So that's me. Oke. Each time a gɛt a rol fɔ pafɔm, a pafɔm am to the best of my ability, ɛn a nɔ de du am wit ɛni undue favour, ɔ a nɔ de pik ɛn chuz. A no se a gɛt a responsibility that is defined by law fɔ mek a ebul fɔ du, and that is what I do. Oke. Today, I'm not in post fɔ du certain things. I'm busy with my own business, as una ɔl kin si as wetin de go ɔn naw. All right. So I can't say much regarding the reasons for which I'm not in office, but I know the president has the prerogative for hire and fire. Di prɛsidɛnt nɔ tɛl yu se, wɛl, na dis mek wi de, ɔ yu nɔ aks? No, I can't ask. I can't question the decision of the president. No. Oke. At some stage, mebi i wan lɛ a tek sɔm rɛst, ɔ lɛ a go du sɔmtin ɛls. And so at some different stages, pipul gɛt fɔ, ivin Gɔd sɛf, lɛk Gɔd lɛk yu te te, gɛt fɔ tray yu sɔm stej. Lɛ yu si ɔmɔs. So dis na tray? A jɔs si am se, a jɔs nid, Gɔd de tek mi to another phase of life. Oke. Lɛ a go du sɔmtin a bit beneficial to misɛf, we Not only me, but whatever I'm doing now, whether I'm here today, I benefit from am, I'm not there. Okay. Society generation will benefit from what I'm doing currently. Bifo naw, yu go agri wit mi, na wan, lɛk a vɔys fɔ di Sierra Leone People's Party and the government as a whole, bɔt all of a sudden, afta ɔl dɛn tin we a de aks yu so, a nɔ no if na we di prɛsidɛnt pul yu, bɔt ivin fɔ di pati sɛf, wi nɔ bin de yɛri yu tumɔs. Wɛl, yu no, we yu de in gɔvmɛnt, i difrɛn frɔm we yu de in ɔpozishɔn. Oke. We yu de in gɔvmɛnt, yu gɛt di ɔpozishɔn largely de engage wit gɔvmɛnt in terms of programs. So we una de in gɔvmɛnt, i very, very seldom fɔ mek issues dɛn kam ɔp we political party we de in gɔvmɛnt fɔ ebul fɔ adrɛs. Yes, sir. Issues dɛn largely we de kam na issues dɛn on government policies. Oke. Ɛn udat dɛn fɔ luk at am mɔ na di ɔpozishɔn. Oke. So yu de fɛn ɔt se we wi de in gɔvmɛnt, i very, very slim fɔ lɛ yu de si mi much often. Bikɔs most of di issues dɛn we de kam na gɔvmɛnt dɛn de tray fɔ critique. Oke. And if that's the case, na di ɔpozishɔn mɔ go want fɔ ad dɛn yon vɔys to dat. So i go difficult fɔ lɛk yu bring in di SLPP PRO, oke, fɔ kam discuss on issues we gɛt fɔ du wit gɔvmɛnt, we sɔntɛm mi nɔ de usay dɛn de mek dɛn decisions dɛn de. Oke. So i very seldom fɔ mek yu de si mi. On issues we gɛt fɔ du wit issues dɛn we de du wit tu political parties, yu kin yɛri mi yon vɔys. Oke. Ɛn except lɛk we a de ya naw, issues dɛn we gɛt fɔ du wit gɔvmɛnt, yu want mi opinion bikɔs a bin dɔn de in gɔvmɛnt, dɛn a kin also yuz da opportunity if a kin ebul share mi opinion ɛn share mi opinion. Okay. On the party side of it, like you mentioned, there was a time, sometime we wi gɛt dis tripartite tin gɛt fɔ du wit di APC ɛn di SLPP, do wi gɛt ɔda parties. Wetin yu tink? Bikɔs da tɔk de dɔn de drag naw. Wi dɔn de yɛri so many issues we wi ɛva kin tɔk bɔt. Ivin wetin yu yɛri bɔt pipul de plan se dɛn go kam ɔt on the 19th. Wetin yu tink bɔt dat? Wɛl, ɛvri decision we i min fɔ i gear towards wi making progress as a nation, na wan we probably mi kin ɔlwez sɔpɔt. Oke. In the sense that, in 2007, 2012, yeah, wi gɛt issues wit elections. Oke. Similarly, afta 2023, APC gɛt issues wit elections. I mean, after 2023, right? What's the other period before 2018? APC had issues. 2023, they had issues. Ɛn ɛvri of dɛn elections de we wi gɛt, observers dɛn de kam, wach, de observe di elections. Yeah. Dɛn de ɔlwez rayt ripɔt ɔ recommendations. So over time, I think wi dɔn gɛt a lot of recommendations fɔ dil wit. We successive governments probably dɔn luk at sɔm, sɔm dɛn nɔ luk at am yet. So if afta 2023, di opposition disayd se dɛn nɔ de participate, then it was upon the government fɔ also lɛ dɛn luk at am se, oke, lɛ wi tray fɔ luk wetin na di concerns we dɛn gɛt, oke, and also, and ɔda concerns dɛn we wisɛf gɛt. So probably dat kam, dat maybe raise di issue fɔ mek dɛn ebul fɔ review the electoral systems. Oke. And then I think the APC also require se dɛn nid fɔ gɛt expatriates dɛn we fɔ bi part of it. That was not a bad idea, and that idea was welcome. Ɛn na dat mek yu gɛt a three set of groups dɛn we actually de in dat committee we comprise of the APC, SLPP, and the international representatives, oke, we dɛn de ebul fɔ luk at di review the electoral systems or policies fɔ mek shɔ se dɛn si usay issues dɛn dɔn de de we de mek political parties dɛn ɔlwez de gɛt issues, oke, after elections. And maybe after that, if there is need for recommendations, dɛn kin mek am, and then government, in or out, go luk into dɛn recommendations de if they are viable. Oke. So wetin sɔm of wi bin de ɔndastand, bringing the tripartite gɛt fɔ du wit issues like you mentioned with the elections, we lɛk APC raise, ɛn wetin yu tink bɔt, if yu tɔk bɔt pipul de luk lɛk da tin de fɔ bi lɛk a national thing we sɔm of wi only de si di APC and the SLPP. What about maybe civil society groups, other political parties? So i go bi holistic, lɛk we sɔm pipul jɔs luk at lɛk gɔvmɛnt, SLPP and APC and the partners dɛn. Wɛl, a actually bin de fil se yɛs, if civil society go de, bɔt until yu no di dynamics of Sierra Leone issues dɛn naw, aw pipul dɛn luk at things. Basically, se if yu rɔn certain program, dɛn go bigin view yu se yu na APC bias journalist. So similarly, people are probably viewing dɛn civil society institutions like that. But for me, there are institutions in the civil society we a really credit, oke, the manner in which dɛn de conduct their advocacies, despite every other thing. They have been professional in the way we dɛn de du am. Oke. Ɛn a gɛt certain civil society activists dɛn we a gɛt rɛspɛkt fɔ. People like Valnora Edwin, oke, and di man na di Institute for Governance Reform, Andrew Lavali, yɛs. These are few, Tommy, yɛ, a gɛt rɛspɛkt fɔ few of dɛm we dɛn views dɛn very professional and then they stick to the issues and address the issues. So I don't actually know why, if they are not included, I don't know why they are not there, bikɔs nɔto dɛn normally kin gɛt issues wit elections. Na political parties de gɛt issues wit elections. So maybe let the political parties be involved and look at issues we dɛn gɛt wit elections, and maybe let there be, ɛn lɛk wi gɛt di international partners dɛn we also de de fɔ luk at sɔm ɔf dɛn tin dɛn de, so that ɔl of wi go ebul fɔ gɛt a clear understanding of wetin na wi electoral systems ɛn aw wi go ebul fɔ review ɛn wi ɔl go satisfy with the manner in which wi de kɔndɔkt elections. So yu tink se maybe bringing the tripartite, usay gɛt lɛk international community coming in, there is a problem with the election process we mek dɛn lɛk tide de luk at di tripartite? No, I'm not thinking of issues having, I mean, I'm not thinking of whether there is an issue with election process, no. The APC may have their own issues with it, but when we were in opposition, we had issues with elections. Okay. So any reasonable man go se, okay, why is it that every time elections is conducted in this country, wan pɔsin gɛt fɔ se, no, a gɛt issue wit dis. Wan pɔsin, yeah, exactly. So if Sierra Leone is also going to be a test case, so let us see what we can do. Wi luk at sɔm ɔf di 8 points or maybe resolutions dɛn we na in na di evidence of bringing the tripartite. Yeah. Whatever do it, I mean, points we dɛn bring about the election, the data, ECSL bringing out some things dɛn we maybe the opposition nid fɔ lɛ dɛn bring out and reading the results by stages and all that kind of stuff. What do you think about dɛn points? Wɛl, NEC dɔn ɔlwez se dɛn dɔn du dɛn job rayt. Okay. So if me, if I were in the shoe of the opposition, if a tink se NEC se dɛn dɔn du dɛn job rayt, if a bin tink se dɛn nɔ du am rayt, a tink di bɛst ples fɔ go, dɛnsɛf no, na di kɔt. Bikɔs na only the court, the Supreme Court, by constitution and laws of this country, gɛt di mandate fɔ overturn the decision of NEC or fɔ ivin address issues of NEC. So in my view, the issue of the tripartite is probably to review. Okay. Ɛn jɔs lɛk we yu de du, yu de rayt a thesis, there is a problem. You are looking at the problem. What's the problem there? There is a problem. Exactly. Which means there's a problem. So can we research what the problem is? Why is it that always one political party is crying foul each time there is an outcome of elections? What's the issue there? What is the problem? Can we investigate the problem? So if we investigate the problem, indeed we certify se there is a problem, then we'll make recommendations. Okay. And if the recommendations is seen valid, that indeed there is a problem, then that problem needs to be addressed. Wetin yu advice go bi to di tripartite committee? Bikɔs say what you may, dis tin dɔn de drag, setting up the office, implementing some of the resolutions and all that kind of stuff. Ɛn so di area about maybe rumors now on social media that afta di tripartite on the 16th or the whatever next week, demonstration go kam. Wetin yu go lɛk fɔ tɛl pipul about? I mean, why di process slo so? Maybe why pipul de gɛt speculations and all that. Ivin sɔntɛm pipul de ivin gɛt, I mean, the meditation that maybe there will be a rerun after the elections. No, bɔt ivin di minority leader na insɛf no se there will not be any rerun of elections. Insɛf no se di tripartite nɔ gɛt di legal mandate fɔ ebul fɔ suggest rerun of elections or even question the result. Exactly. So if dɛn ebul detect ɛnitin, they can only recommend based, because that's why they are conducting an audit from, is it 2007, like as I learn, to 2023. It's a kind of audit they are conducting. So at the end of the day, they will have to bring out their findings and make recommendations. Okay. And those recommendations will be looked into, if necessary, for future elections, so that we will not get recurrence of whatever issues we bin dɔn go rɔng. Okay. Yu si di tripartite as important, or maybe just looking at the issues and they will do that? Ɛni move, ivin we yu de na university, yu undertake a research. Okay. If you're writing on a topic, there has to be a problem we yu gɛt fɔ address. So in as much as the tripartite is trying to look at issues wherein political parties have been bickering around electoral, I mean, the announcement of elections results, then it is very much pertinent fɔ actually fɔ gɛt such a committee in place fɔ mek dɛn ebul fɔ review electoral systems. All right. Maybe wi nɔ gɛt fɔlt to elections, na jɔs dawt wi gɛt. Okay. Anytime wi go into elections, a gɛt dawt bikɔs a fil se da pɔsin we de de nɔto mi tribesman, ɔ di pɔsin we de de, a nɔ comfortable wit am. Maybe na da kayn issues nɔmɔ de apin. Okay. Bɔt a rili fil se ova tɛm wi dɔn gɛt sound laws in dis kɔntri. All right. Wi dɔn gɛt sound policies dɛn we actually de gayd wi electoral processes. Na dat mek wi dɔn succeed afta di wa fɔ gɛt consistent, I mean, democratic transition going forward. A fil se na bikɔs wi gɛt gud lɔ dɛn ɛn wi gɛt pipul dɛn in ples we also ɔndastand dɛn jɔb very well. All right. So having an institution of that nature we de luk into concerns we each time political party dɛn gɛt every time we elections results de out, it is very much pertinent fɔ lɛ wi gɛt dat kayn. Maybe wan kwɛstyɔn bifo a kam to Honorable. Di tripartite wi dɔn de si sɔntɛm, wi dɔn gɛt a string to di MCC. A nɔ no, ɛn wi dɔn de yɛri bifo naw, bifo di elections, wi bin no se Sierra Leone bin dɔn tray in so many things dɛn we di MCC bin de luk fɔ mek shɔ se, lɛk, dɛn gi dis mɔni. All of a sudden, afta di elections, wi kam si usay maybe pipul lɛk di American embassy, di ɔda pipul dɛn se, wɛl, dɛn put on a hold bikɔs ɔf dɛn dɔn hook out tɛm to dis tripartite. Wɛl, di MCC mɔni de luk at the manner in which wi democracy de function. Oke. If yu go into an elections, yu gɛt di opposition party is very integral to the effective functioning of the democratic process. So if you get a situation wherein dɛn disayd se, "We are not going to participate because we have concerns," if di concerns gɛt fɔ bi luk into, yu nɔ go no wɛda dɛn concerns genuine ɔ nɔ genuine. Say again? If a ambɔg di... Well, if they have projected that as an issue, fɔ mi, a nɔ fil se MCC fɔ bes am on that. But if they are looking at democracy in its holistic sense, maybe they are looking at even outcomes of elections, participation. Means the election has a problem. That's all I'm saying. Okay. If a kin gɛt issue, a kin gɛt concern. If dɛn conduct an audit, i kin apin se mi concern rili nɔ legitimate. Na probably doubt nɔmɔ a bin gɛt. So that's why they are conducting an audit. So why gɛt pipul nɔ stik se no, una go na kɔt we na di Supreme Court go ebul disayd dat wi go into wit di MCC, mek an arrangement? If sɔmbɔdi se, "A nɔ gɛt issues valid enough fɔ go kɔt, oke, a want fɔ lɛ wi sidɔm ɛn tɔk." A tink if yu de na di driving seat, yu want dat. Yu jɔs gɛt fɔ accommodate sɔmbɔdi. Una go yuz di rayt chanɛl, una nɔ go bi pat ɔf di tripartite. No, no, no. Yeah, base, lɛk a tɛl yu, they are an opposition members, right? An opposition party. Lɛk aw unasɛf na bin opposition. Exactly. So they are integral to the democratic functioning of this country. All right. Okay. Right? All right. Okay. Thank you, Fambul. Hello and welcome again. I want to say good evening to viewers and listeners out there. Dis na Hot Seat. Dis program de kam to yu ɛvri 10 o'clock Wednesday and it repeats on Saturday. Mi na Mama Jealous to di DJ Base. Wi gɛt tu senior citizens ɛn tu senior pipul dɛn rayt ya. Honorable Lawrence Lai Leema, we wi no se de tɔk fɔ di SLPP. Wan tɛm na bin Internal Affairs Minister. Yep. Wi jɔs dɔn gɛt wi brɔda ɛn uncle, another senior man. Say hi and good evening to viewers and listeners, sir. Good evening, viewers and listeners. Mi na Honorable Abdul Kargbo, the leader of the opposition in parliament. Oke, a nɔ wes no tɛm. A bin jɔs de tɔk bɔt di MCC ɛn yu mit wi at some point. Wetin na yu tek frɔm di opposition say? Wɛl, basically, a fil se di bɛst pɔsin fɔ tɔk bɔt di tripartite na di mɛmba dɛn we de na di kɔmiti. Oke. Ɛn they are about fɔ gi dɛn final recommendations. So basically, wi, a nɔ wan preempt wetin gɛt fɔ bi dɛn recommendations. Oke. Yu no. So, a wan biliv se di bɛst tɛm fɔ diskɔs di tripartite committee na afta wi dɔn si di recommendations of the committee. Wi nɔ go ebul forecast aw di recommendations gɛt fɔ luk lɛk, yu no. So lɛ wi jɔs peshɛnt ɛn lɛf di wan dɛn we de na di kɔmiti, lɛ dɛn du dɛn jɔb properly. Oke, so di pati nɔ de gɛt feedback bɔt aw di tin dɛn de go, bikɔs sins wi yɛri bɔt di tripartite, the setting up of the office, pipul gɛt fɔ wok. That's what I'm saying. Di bɛst pɔsin fɔ tɔk bɔt di tripartite na members of the committee. Oke. Ɛn a biliv se if yu bin wan gɛt insight on the tripartite, yu fɔ dɔn invayt di members of the committee. All right. Fɔ kam tɔk bɔt di tripartite. Wi wan tɔk bɔt general issues, bɔt also basically, APC na pat ɔf dynamic. Mi na di leader of the opposition na parliament. So if yu gɛt ɛnitin bɔt di opposition ɛn parliament, basically mi na di rayt pɔsin fɔ adrɛs di issue. All right, naw lɛ wi go to dis ɔda issue bɔt di audit report. Wi dɔn si so mɛni audit report dɛn dɔn kam frɔm di las gɔvmɛnt ɔp to dis prɛzɛnt gɔvmɛnt. Aw fa di opposition dɔn go fɔ mek shɔ se wi luk into di audit report dɛn? Bikɔs, lɛk, audit report dɔn de frɔm di fɔma prɛsidɛnt, APC dɛn tɛm, ɔp to presently, President Bio in tɛm. Way dɛn nɔ dɔn luk into di report is like putting report on top report ɔntil recent wi de si se, naw dɛn de se fɔ luk into di report dɛn. Wetin yu tek bɔt dat? Wɛl, as a parliament, wi nɔ de kɔmpia wit ɛni ɔda parliament. Parliament na di kɔnstityushɔn na in de determine aw parliament fɔ operate. If section 119 dɔn clearly state se parliament fɔ luk at di audit report, i nɔ mata wɛda las parliament ɔ parliament bifo wi nɔ luk at am. Wi na wi yon sole responsibility fɔ ensure se wi luk at am. Ɛn as a de tɔk so, di PAC de mit, we dɛn de probe into certain MDAs dɛn ɛn di expenditures dɛn, yu no, ɛn si. Bɔt a biliv se wi yon palimɛnt nɔ gɛt ɛkskyuz fɔ se bikɔs ɔda palimɛnt we wi nɔ bin de pat ɔf nɔ du dis, wi nɔ fɔ du am. Nɔ, nɔto an ɛkskyuz. Ɛn wan tin we de afɛkt wi as a kɔntri, na we wi de kɔmpia naw ɛn ɛni ɔda tɛm pan bad. Wi nɔ de ɛva kɔmpia pan gud. Ɔlrayt. Na pan bad wi ɔlwez de kɔmpia wi kɔntri. Se, e, trade dɛn du dis, way dis naw dɛn nɔ? Nɔ. Di rispɔnsibiliti fɔ de ɔn gɔvmɛnt. Oke. Ɔlwez fɔ ɛnshɔ se dɛn du di rayt tin. Gɔvmɛnt nɔ fɔ du rɔng tin based on the fact se ɔda gɔvmɛnt bin du dis. Nɔto so gɔvmɛnt de ɔpret. Oke. Yu nɔ de jɔstifay wetin yu de du based on the wrongs of other government or wrongs of any other person. Bɔt during di tɛm sɛf we APC bin de in ɔtɔriti, so mɛni ɔdit ripɔt dɔn kam we una nɔ luk into. Nɔ, a nɔ bin de na palimɛnt. No, when you were part of Nɔ, pati nɔto palimɛnt. Yeah, but I mean, parliament is different. Bɔt yu fɔ gɛt sɔm nɔlɛj abawt yu pati. We a de na palimɛnt, dɛn nɔ de ol mi rispɔnsibul fɔ wetin apin na palimɛnt we a nɔ de de. Oke. Nɔto mi yon biznɛs. Ɔlrayt. Dɛn nɔ de ol mi rispɔnsibul fɔ dat de. Bɔt dɛn go ol mi rispɔnsibul fɔ wetin apin na palimɛnt we a de de, we a nɔ tek akshɔn. Oke. Yɛs, so I'm accountable fɔ di tɛm we a de na palimɛnt. So ivin di tɛm we di APC bin de na palimɛnt ɔ we dɛn de de so naw, dɛn nɔ kin gi fidbak to members of the party? Na lɛk a se, dis na di prɔblɛm ɔf wi kɔntri. We keep comparing, we keep comparing, we keep comparing. Salon wi go bifo bay dat? If yu bigin tek frɔm Milton Margai, yu go to Albert Margai, di tin dɛn we dɔn apin na dis kɔntri, dɛn yu nɔ go bifo. Well, we are talking about the audit report. Naw a de tɛl yu naw, naw a de tɛl yu. Yu nɔ go kam basically ol mi akawntebul fɔ palimɛnt we mi nɔ bin de. Nɔto, a nɔ bin de na da palimɛnt de. Oke. Dis palimɛnt we a de, na wi yon sol rispɔnsibiliti fɔ ɛnshɔ se wi luk at di ɔdit ripɔt. Wi mek shɔ se wi rez di nɛsisɛri kwɛstyɔn, wi rez di nɛsisɛri alam, yu no. Sɔmbɔdi nɔ go se, wɛl, if na dan de, dɛn ɔda palimɛnt dɛn bak we yu kam go. So sins una kam de, aw mɔch una dɔn du into dɛm? Bikɔs these audit reports are issues we de surround, gɛt fɔ du wit accountability and all over the country. Of course, di ɔdit ripɔt vɛri impɔtant. Ɛn lɛk a tɛl yu, so sins yu go na palimɛnt, aw mɔch una dɔn du fɔ du fɔlo ɔp? Lɛk a tɛl yu, as wi de tɔk so, rayt naw, di PAC de sit. Oke. Do nɔto di rayt prosɛs dan de as stated by the constitution. Bikɔs we, yeah, we yu rid sɛkshɔn 119, i clearly state se di plenary fɔ dibet di ɔdit ripɔt. Oke. Dɛn prɔblɛm arising from the audit report, na in dɛn de sɛn to PAC. Oke. Fɔ lɛ PAC wach am. So di plenary nɔ dibet dis? Nɔ, di plenary nɔ dibet yet. Una rez dat ɔp? Definitely. Oke. Di plenary nɔ dibet am yet. Bɔt PAC de luk at am ɛn wi ɛkspɛkt fɔ risiv di ripɔt ɔf PAC. So aw go gɛt di ripɔt we una nɔ go tru di prosidɔ, di prosɛs? Di plenary, like you mentioned. That is why I said there was a mistake in the process and procedure. If yu rid sɛkshɔn 119, so why una nɔ kɔrɛkt da mistek de going forward? Naw a se if yu rid sɛkshɔn 119, i go sho yu ditels. Oke. Yu no? Bɔt wi as plenary, wi de wet ɔn di ripɔt ɔf PAC bikɔs PAC de luk at am. Bɔt a min, na plenary fɔ go bifo yu go to PAC. Naw a dɔn se se there is. Bɔt naw wi ɔlrɛdi de PAC, i nɔ go plenary. Na mi highlight di mistek to yu. Yeah. Dat min a aware of the mistake. So wetin una dɔn du naw? Because it's going on. Is it that afta di PAC dɔn luk into it, wi go bak to plenary? Dɛn go kam wit am definitely. Di ripɔt ɔf PAC go kam na palimɛnt. Ɛn if i kam na di plenary, wi nɔ go onli limit wi dibet to di ripɔt ɔf PAC. Oke. Wi go ɔlso ɛkstɛnd am to issues dɛn we de na di ɔdit ripɔt. Lɛk which issues dɛn so? A lot of issues na di ɔdit ripɔt. You can, let's discuss some of them. Bikɔs if yu go to the plenary and you guys are going to look at it, di fɔs tin na di cash loss. Yɛs. Frɔm we Salon nem Salon, dis na di ayɛst tɛm wi dɔn lɔs mɔni. Oke. Wi lɔs ova 325 biliɔn we dɛn nɔ ebul akawnt fɔ. Oke. So minin, so many heads fɔ de rol naw. Ɛn minus Parliament, di ACC, even the COI was based on the audit report. Yeah. Bɔt wi si se in 2018, we dis gɔvmɛnt kam, ACC was very instrumental fɔ kɔl pipul dɛn, fɔ kam ansa to queries frɔm audit report, yu no. Ɛn dɛn tɛm dɛn de, di mɔni we bin lɔs na bin 50 sɔmtin biliɔn. Oke. Naw wi de tɔk abawt 325 So 200, almost biliɔn. 380 billion de, I mean, we nɔ bin accounted for. Yɛs, yɛs. 200 and something like that. Yɛs, yɛs, yɛs. we bin lɔs, we dɛn nɔ ebul akawnt fɔ. Yu si, so if ɛnibɔdi gɛt fɔ kɔl ɛnibɔdi fɔ go ansa, na naw. Bikɔs wi de tɔk dis at a time we ɔspitul dɛn nɔ ebul gɛt jɛnaretɔ na nɛt. Oke. Wi gɛt a lot of situations, instances we pikin dɛn de day na ɔspitul jɔs bikɔs dɛn nɔ ebul put jɛnaretɔ ɔn. Wi ɔl bin lisin to wetin di dɔktɔ na Cottage bin rayt. Ivin mi na mi yon kɔnstityuɛnsi, a dɔn ɔlso knowledgeable bɔt pikin we day jɔs bikɔs dɛn tɛl di wan we gɛt in pikin se bifo dɛn gi am ɔksijɛn, dɛn i fɔ mek shɔ se i bay jɛnaretɔ fɔ di ɛntaya, yɛ, fyuɛl, sɔri, fɔ di ɛntaya ɔspitul. So to wi, wi fil se a lot mɔ de we gɔvmɛnt fɔ spɛn pan. Dis na tɛm we di gɔvmɛnt de go tru a lot in terms of mɔni. Oke. So if 50 liɔn lɔs, gɔvmɛnt fɔ bi wɔrid. If 50 liɔn lɔs, pipul dɛn fɔ go wet fɔ ansa. Oke. So wi de tɔk bɔt 325 biliɔn lɔs. So naw, presently, frɔm we yu go palimɛnt as wan ɔf di sinia pipul dɛn de, wi dɔn si dis blakawt biznɛs. Wɛl, a nɔ tink wi de ɛva go bak to dis. Ivin risɛntli, dɛn dɔn inkris di prays ɔf layt sɛf, we pipul nɔ de ivin gɛt di layt. So wetin una du as ɔpozishɔn na palimɛnt, ɔ, a min, a sinia man frɔm di APC fɔ, a min, so briŋ awt sɔm ɔf di ishu, bikɔs wi nɔ yɛri pipul dɛn tɔk bɔt di ishu dat, di prɔblɛm ɛn ɔl dat kayn ɔf stɔf. Ɔf kɔs, wi bin risɛntli gɛt prɛs kɔnfrɛns na wi pati ɔfis. Oke. Ɛn dɛn prɛs kɔnfrɛnsis dɛn de ɔn mɔntli besis. Usay wi de aylayt sɔm ɔf di chalenjis. Di ilɛktrisiti na vɛri impɔtant ishu na dis kɔntri. Fɔstli, wi biliv se na a priped sistɛm. Ɛn dyurin dis priped, yu gɛt wetin dɛn kɔl savis chaj, we yu de pe mɔntli bikɔs ɔf di savis we dɛn de ɔfa to yu. Yɛ. Wi gɛt pipul dɛn we nɔ de gɛt ilɛktrisiti. Lɛk fɔ ɛgzampul, wi frɔm Lungi, in fakt, na las mɔnt ɔ so wi bigin gɛt, yu no, ilɛktrisiti smɔl. Bɔt wi dɔn de ɔp to 4 to 5 mɔnt. Se 12 o'clock, di layt de go ɔf. Nɔ, 2 o'clock. Yɛs. Priviɔsli, wi dɔn de ɔp to 4 to 5 mɔnt. Wi nɔ gɛt ilɛktrisiti. Absolutely not. A blink ɔf an sɛf nɔ de kam. Usay di ɛpɔt de? Yɛs, a blink ɔf an nɔ de kam. Bɔt we dɛn bigin gi ilɛktrisiti, dɛn se yu fɔ pe savis chaj fɔ ivin di tɛm dɛn we yu nɔ de gɛt ilɛktrisiti. Oke. So to wi, it's totally unfair. Yu nɔ go trit yu sitizin dɛn so. So wetin una du towards dat? Yu no, yu nɔ go trit yu sitizin dɛn so. So wi na palimɛnt gɛt wetin dɛn kɔl kwɛstyɔn tɛm. Yɛ. Kwɛstyɔn tɛm na tɛm dɛn we yu de kɔl di minista dɛn. Yu go aks dɛn kwɛstyɔn ɔn wetin de ɔbten na di ministries, departments and agencies. Yu no, bɔt quite honestly, palimɛnt nɔ ebul implimɛnt it bikɔs wi bin fɔ dɔn bigin 2 mɔnt ago, oke, ɔn las Wɛnsde. Yu no, bɔt wan ɔ tu rizin mek wi nɔ ebul. So, wɛl, di lidaship nɔ, wi nɔ ebul yet dɛn se minista dɛn kin mit, ɛkskyuz go de, wan ɔ tu ɛkskyuz go de. Bɔt wi as ɔpozishɔn se wi nɔ fɔ solely dependent on di kwɛstyɔn tɛm sɛshɔn. Oke. So wi sɛf kam ɔp wit di prɛs kɔnfrɛns, usay wi de luk extensively at wetin de ɔbten in general governance. Bikɔs wetin na wi intɛnshɔn na dat there are some tins dɛn we bin kɔrɛkt. So wi wan kɔl profɛshɔnal dɛn, ɛkspat dɛn in dɛn fil dɛn de we bin andul dɛn tin dɛn de exceptionally well. Lɛ dɛnsɛf kam ad dɛn views dɛn, aw dɛn bin ebul manej am, aw tins bin ebul go ɔn wɛl. Oke. Yu no, bikɔs as a government in waiting, wi fɔ be seen participating, yu no, in governance, ɛn wi fɔ be seen giving solid advice fɔ mek shɔ se tin kɔrɛkt. Ɔrayt. Bifo naw, a min, wi de yɛri frɔm di APC ɔntil, wɛl, Mohamed Bangura bin de de ɔntil yu kam dat una nɔ go jɔyn di palimɛnt bikɔs ɔf certain issues and certain reason. Ɛn wan ɔf di prɔblɛm dɛn we wi bin si apin fɔ 3 mɔnt, wi nɔ bin si di APC participate into, a min, activities in parliament. A min, wi ɔlso yɛri se dɛn de rikwɛst se dɛn fɔ pe ivin dɛn we nɔ wok fɔ 3 mɔnt. Wetin una bin tink bɔt dat? Oke, lɛ a go bak to dat. Fɔstli, di pati gɛt in yon views bɔt dis ilɛkshɔn. Ɛn mi, na wan ɔf di pipul dɛn. Linked to the tripartite, we yu nɔ gɛt. Nɔ, nɔto di tripartite a de tɔk bɔt. Di tripartite na jɔs afta di ilɛkshɔns. A de tɔk bɔt during the elections. Di pati gɛt in views dɛn to dis ilɛkshɔns. Oke. Ɛn mi na wan ɔf di pipul dɛn we di pati bin sɛn na di Northwest. Ɔrayt. Fɔ go du di tallying and all of this, yu no, ɛn basically, nɔto di fɔs tɛm dis, sɔm ɔf wi de de na tally sɛnta fɔ di pati. Oke. Wi dɔn de na tally sɛnta during by-elections, wi dɔn de tally sɛnta during the real elections. Wan tin fɔs we yu ɛkspɛkt na tally sɛnta, Na dat we yu go fɔ go tali rizɔlt, yu de go wit yu RRF fɔm dɛn. Di RRF fɔm dɛn na di fɔm we dɛn de sayn na di steshɔn dɛn gi yu. Ɔmɔs SLPP gɛt, ɔmɔs APC gɛt. And signed by all parties. Yɛs, ɔl pati dɛn we de de. Na in una de go tali na di tali sɛnta. Ɛn una de gɛt projɛktɔ usay dɛn de put di rizɔlt. If dɛn kam, dɛn se polin steshɔn 502, Anzarul Lungi, APC 10. 10, SLPP 4. 4. A lɛk yu fɔ dat. Na so, nɔmba kɔl o. Nɔ, na so dɛn fɔ bit dɛn. Yɛs. Dɛn de disple am. Dɛn una de chɛk una yon RRF fɔ si i raym. Bɔt dis ilɛkshɔn we pas, dɛn nɔ du dat de. No projɛktɔ nɔ bin de na nɔn ɔf di tali sɛnta dɛn. Oke. Mi bin de na di Northwest tali sɛnta. We dɛn de kɛr di RRF fɔm frɔm di polin steshɔn dɛn, dɛn nɔ de sho una wetin de de fɔ ɛni pɔlitikal pati. Dɛn jɔs de tek am, dɛn se dis na polin steshɔn 55. Holistically. Holistically. Oke. Dɛn jɔs de tek am, dis na polin steshɔn 552, dɛn dɛn gi di IT man fɔ lɛ ad am. Dɛn nɔ de sho una, nɔ di ɔbzava, di figɔ dɛn we de de. Oke. And that is what happened in this election, we nɔ ɛva apin na ɛni ɔf di ilɛkshɔn dɛn we wi dɔn gɛt. So yu nɔ tink se na in bring ɔp di tripartite ishu dɛn, nɔ? Nɔ, wɛl, na in kam wit una rikwɛst fɔ NEC fɔ gi awt dɛn. Na in kam wit di dawt. Bikɔs i dɔn te we wi de gɛt ilɛkshɔn. No ilɛkshɔn nɔ ɛva de na dis kɔntri we dɛn aks fɔ disaggregated data. Oke. Yu no way mek? Nɔ. Bikɔs na di tali sɛnta, una de ebul no ɔl di steshɔn dɛn, aw dɛn ad dɛn, wetin di pati gɛt naw, wetin di pati gɛt naw, dɛn de du am. And if you go to section 92 of the Public Elections Act, i se ivin di kauntin ejɛnt, di kauntin ejɛnt na yu we yu pati de sɛn na di tali sɛnta. Dɛn fɔ gi yu a summary of polling station by polling station result we nɔ apin. We nɔ apin during these elections. Yu si? So NEC kɔl rizɔlt fɔ da eria de. Infakt, a tɛl yu wetin apin. Yu no se na frɔm we dɛn tali, na frɔm di tali sɛnta, distrikt tali sɛnta, na in dɛn de gɛda ɔl. Ɛn gɛt di ol Yɛs, sɛn am. Yɛs, yɛs. Wetin apin? Mi bin de na di Northwest tali sɛnta. Dɛn dɛn rid di rizɔlt, di 60%. Di 60% kɔnten 318 polling stations frɔm Kambia. Oke. Yu ɔndastand? Ɛn at di tɛm we dɛn rid di 318 polling stations frɔm Kambia, na di tali sɛnta, wi nɔ ivin kɔnt wan polling station yet frɔm Kambia. Wi nɔ ivin kɔnt. Bifo di rizɔlt dɔn kam awt. Bifo di rizɔlt, 318 polling stations rizɔlt, dɛn anawns am. Oke. Wi ivin go to di NEC ɔfishal dɛn na di tali sɛnta. Wi se wi dɔn kɔnt Kambia, dɛn se nɔ. Wi se una sɛn rizɔlt na ed ɔfis. Dɛn se nɔ, dɛn se nɔto dɛn sɛn di rizɔlt. Oke. They are on record. Ɔnɔrebul Kemosi se mi de rikɔd dɛn bikɔs na mi ɛn in bin de na di tali sɛnta. Ɔlrayt. Yu si? So ɛni kɔntri we na a dɛmokratik kɔntri, we wi no se ɔpozishɔn go onli tek pawa tru dɛmokratik mins, wi fɔ bi vɛri kiaful in di we wi de kɔndɔkt di dɛmokratik prosɛs. Oke. So dat de na bin wi bone of contention. Ɔlrayt. So wetin una du afta dat? Una dɔn notis se dɛn dɔn sɛn rizɔlt, nɔ inklud di wan we, a min, frɔm di Wi rez di alam. Oke, wetin dɛn se? Wi rez di alam. Wetin dɛn se? Wi rez di alam, ɛn yu aks way mek, yu no, wi nɔ go na palimɛnt. Yu no, we palimɛnt opin. So dat mek una nɔ go? Bikɔs wi nɔ gɛt kɔnfidɛns in di rizɔlt. Una ɛnd ɔp fɔ go, aw una ɛnd ɔp fɔ go afta? Wɛl, basically, there were engagements with the party, yu no, ɛn wi gɛt dis dayalɔg. Which one? Di tripartite? Di dayalɔg. Dayalɔg na in gi bat to, tripartite is different from dialogue. Oke, so na dayalɔg na in gi bat to tripartite. Oke, so wetin bin dayalɔg bin de abawt? Di dayalɔg bin de abawt as to aw dɛn go du a broka bikɔs wan, governance was not basically a real democratic governance in operation. Yu no, na onli wan pati. So di dayalɔg bɔn di tripartite? Na onli wan pati, yɛs. So yu si, na in mek a se, unfortunately, we mebi yu nɔ wan tɔk abawt di tripartite. Nɔ, tripartite, if yu wan gɛt sufficient knowledge abawt di tripartite, a wan, yu na pɔsin we de ɔganayz programs. Yu kin invayt dɛn fɔ kam. Nɔ, wi dɔn invayt dɛn. Ɛnibɔdi we nɔ de na di tripartite nɔ go ebul gi yu. Abawt dis ol tripartite tin gɛt fɔ du wit di prɔblɛm dɛn we apin to ilɛkshɔn, lɛk dɛn tin we yu mɛnshɔn so, we di APC aks fɔ disaggregated results, we dɛn se, wɛl, ECSL gɛt di pawa fɔ, lɛk, rid ɔ whatever, we wi no se na sɔm ɔf di ishu dɛn bɔn di tripartite. Definitely. Bɔt yɛs, a go tɔk bɔt wetin apin during elections bikɔs mi bin de na polling stations. A go tɔk bɔt wetin apin during the dialogue because I was part of the party. Bikɔs di tripartite gɛt fɔ du wit luk into dɛn sɔm ɔf di issues dɛn we yu de tɔk bɔt. So na in, bɔt if yu wan no di current status, aw dɛn de luk at am, wetin dɛn dɔn du, dɛn yu go invayt sɔmbɔdi frɔm di tripartite committee. Wɛl, na sɔm ɔf di issues ya frɔm di dialogue kam into the tripartite, to your understanding? Yɛs, yɛs. Oke. Nɔto, a bin de de, mi a bin pat ɔf. Ɔl rayt. So, yɛs, sa. Honorable, yu dɔn yɛri wi brɔda. Wetin yu tek frɔm di SLPP part of it? Wɛl, largely, di issues dɛn we i dɔn rez gɛt fɔ du wit governance. Exactly. Ɛn i nɔ gɛt fɔ du wit political party. No. However, except if yu want mi opinion. Yeah, I want your opinion. Fayn. A biliv se di bɛst pɔsin fɔ kam adrɛs sɔm ɔf dɛn issues dɛn we gɛt fɔ du wit electoral issues, i gɛt fɔ bi NEC, bikɔs dɛn ɔndastand di issues. Yɛs, dɛn ɔndastand di issues very well. Yeah. Issue also we i maybe mention of light na Lungi and also, a nɔ de validate dat tumɔs, wetin i de se, ɛn at the same time, a nɔ go dawt am, bɔt a want fɔ mek yu also ɔndastand se wan ɔf di issues we wi gɛt wit light na dis kɔntri, firstly, fɔ ivin expand capacity, wi require a lot of work. Lɛk fɔ firstly improve the network system before you even talk about distributions and all. So dat wok bin dɔn de go ɔn largely na di western area. Whether that was extended to the Lungi general area, a nɔ actually too clear on that. And at the same time, wi also dɔn si usay gɔvmɛnt de mek ɛfɔt fɔ ivin bay transformer. Yu gɛt also vicious individual citizens dɛn we de go ahead ɛn bɔn dɛn transformer dɛn, de put gɔvmɛnt into losses. Ɛn fɔ rikɔva, fɔ lɛ gɔvmɛnt de into position, ɛvri wan transformer we yu de destroy, i kɔst huge amount of money. Ɛn if yu de strɔgul fɔ also provide that sufficient amount of light na di siti we yu de tray fɔ du, bikɔs yu go dɔn accomplish fɔs ya bifo yu se, "Okay, let me extend program to this other area," and all. So if yu de strɔgul fɔ ebul fɔ gɛt dat rayt ya, pipul de undermine dat. Dat sɛf de frustrate gɔvmɛnt in progress in terms of providing energy. Oke. So na wan opinion dat we mi go share, a nɔ too knowledgeable with regards. So di prɔblɛm we yu de gɛt blackout? Wɛl, dat sɛf na pat ɔf di prɔblɛm. A nɔ go se dat na di entire prɔblɛm we mek wi de gɛt blackout naw. Bɔt a fil se dat na pat ɔf di prɔblɛm. So wetin yu tek bifo yu kɔntinyu bɔt, a min, dan de yɛs wi gri, bɔt wi biliv se measures fɔ de fɔ pipul dɛn fɔ pe fɔ dat. In other words, if dɛn kech yu, wi de yɛri bɔt pipul we dɛn kech, gɛt a huge fine, a min, jail sentence we go mek pipul nɔ du am egen, bikɔs without light, i gɛt bɔku tin we de ambɔg investors. So di kwɛstyɔn we a wan aks yu naw is, wi yɛri se gɔvmɛnt, wɛl, yu gɛt sɔm pipul, nɔ, nɔto wi or whatever, bɔt wi no se gɔvmɛnt na dɛn gɛt a deal wit di Karpowership. Dɛn owe about $48 million. A nɔ no if yu yɛri bɔt dat. Wɛl, a nɔ tu fala on that particular story. Honorable, yu yɛri bɔt dat? Nɔ, wɛl, di prɔblɛm wit dis conversation na dat yu fɔ dɔn kɔnt sɔmbɔdi na gɔvmɛnt. No, well, it's general. To mi, i unfair to mi brɔda. Why? Nɔ, i unfair bikɔs wan, i nɔ de na gɔvmɛnt naw. So ɛnitin we yu de tɔk we relating to gɔvmɛnt, yu nɔ go ebul aks am. Nɔ, bɔt citizens dɛn fɔ ebul, why mi nɔ de into governance? Nɔ, bɔt i fayn we yu kam wit authentic voice. I fayn, if na dat, yu nɔ fɔ dɔn kɔnt mi, yu fɔ dɔn kɔnt ordinary citizen, lɛ yu kam tɔk. Bɔt di mere fact se yu kɔl mi, yu gɛt fɔ mach mi ɔp wit sɔmbɔdi we de into governance, yu ɔndastand? Sɔmbɔdi we insɛf, yu no, bɔt i unfair to mi brɔda. It's human, it's a human interest, ɛn lɛ mi ansa di kwɛstyɔn. A go tɔk on sɔm ɔf di issues, sɔm ɔf di kwɛstyɔn we yu de aks. Lɛk yu aks bɔt gɔvmɛnt owing 40, is it $48 million? So lɛk a tɛl yu se, a nɔ tu actually knowledgeable about that, bikɔs if a tɛl yu ɛnitin naw, yu go require mi fɔ go detail. Ɛn go in detail, a nɔ go. Lɛ mi jɔs ɛp wit da mɔni we gɔvmɛnt owe. Initially, bifo 2018 elections, Karpowership bin de chaj 19 cents per kilowatt hour. Bɔt we SLPP kam, dɛn du negotiations wit Karpowership, which was good. Dɛn se di mɔni pas mak, dɛn fɔ ridyus am. Oke. So dɛn ridyus am to 16 cents per kilowatt hour. Ivin di fuel we dɛn bin de bay frɔm Karpowership, dɛn renegotiate di prays. So based on da nyu arrangement de, SLPP bin de sev $18 million ɛvri 2 years. $18 million. So we a se dɛn de sev $18 million, usay APC bin de pe $20 million, we dɛn kam na $2 million dɛn go pe. Dɛn de sev $18 million fɔ ɛvri 2 years. Afta dat, in fact, bifo dan de, we wi bin de pe 19 cents per kilowatt hour, pipul dɛn bin de pe fɔ electricity 526 leones. Oke. fɔ 1 kilowatt hour na di os. Yɛs, sa. Afta dɛn go du dis arenjmɛnt, we dɛn bigin sev naw $18 million ɛvri 2 ia, dɛn rivyu di prays. Instead of dɛn ridyus am, dɛn ad am to 1,400 leones fɔ 1 kilowatt hour. Dɛn inkris di tarif na di various houses dɛn. Yɛ. Dɛn inkris di tarif. To me, which was quite unfair. Oke. Bɔt dan de nɔ stɔp de. Ivin di mɔni fɔ pe Karpowership naw ivin bikɔm a prɔblɛm. Way $18 million de we dɛn sev we fɔ de pe? Yɛs, we dɛn fɔ de pe, yɛs. Ɛn ɔlso, gɔvmɛnt go na banks fɔ go tek loans. Dɛn go to GT Bank, dɛn go to, in fact, yɛs, dɛn go to GT Bank on December, arawnd December 2020. Oke. Yɛ. Dɛn tek a loan de wit 25% intrɛst. Dɛn tek a loan of $7 million fɔ pe Karpowership wit 25% intrɛst. Oke. Yu ɔndastand? So yu bigin fɔ aks yusɛf, ɛn up till now, as far as 2023 concern, dɛn nɔ pe da mɔni de yet. Dɛn nɔ pe di mɔni yet. Ɛn ɔlso, in arawnd July 2021, dɛn ɔlso go bak na GT Bank ɛn tek 30 million new leones, we na 30 billion old leones. Dɛn go na UBA Bank ɔlso arawnd August 2021. Dɛn tek a lon bak fɔ 30-month period. Di pemɛnt piriɔd na 10, ɛn di intrɛst na 21%. Fɔ pe. Oke. Fɔ pe Karpowership. So, lɛk a se egen, dis diskɔshɔn na based on we as Sierra Leoneans discussing these issues. Na dat na di pɔynt. So i nɔ bɔt maybe an expert. A wan gɛt yu as a Sierra Leonean on this issue, bikɔs wetin mi, na mi yon pɔynt a de aks, if gɔvmɛnt dɔn owe $48 million, lɛk yu mɛnshɔn di las tɛm, $18 million de ɛvri mɔnt fɔs we gɔvmɛnt fɔ sev, di SLPP gɔvmɛnt. We aw dɛn go owe $1 million, let's say 1 mɔnt, $10 million, $20 million. Dɛn nɔ luk, bikɔs mi na prepaid a gɛt. Yɛs. So a de wɔnda usay, udat owe dis dɛt? Di prɔblɛm we mi gɛt wit di intavyu, a bin wish yu gɛt sɔmbɔdi we de na gɔvmɛnt we go ebul ansa usay dɛn mɔni de a go. Oke. Bɔt mi brɔda nɔ de na gɔvmɛnt. So to mi, i unfair to am. Ɔrayt. Fɔ lɛ yu. So much as a nɔ de na gɔvmɛnt ɔlso, there are few issues also lɛk we rez regarding the number of mɔni we dɔn lɔs, we gɛt fɔ du lɛk se 325 billion. A nɔ go kɔntradikt dat largely by... I de na di ɔdit ripɔt, sa, nɔto gɛs. Oke. So yu at fɔ kɔntradikt. So one of the things we mi de se that over time, the results of the MCC scorecard regarding wi corruption management, wi transparency in terms of how wi de rɔn governance, yɛs, sa, fɔ mi, refute that particular argument, bikɔs gɔvmɛnt go pas kɔrɔpshɔn with that level of mark, ɛn dɛn yu nɔ ebul akawnt fɔ an amount of this, I mean, of this magnitude we gɔvmɛnt de lɔs. Oke. So di lɔjik, i nɔ lɔjikal in actual sense. Ɔrayt. So na dat mek i ebul fɔ kɔntradikt wetin i de se yanda, oke, bikɔs wetin i de se, i nɔ kam tide, i nɔ kam all of a sudden. Ɔrayt. So i de se na dis amawnt gɔvmɛnt nɔ ebul fɔ akawnt fɔ, na dis gɔvmɛnt dɔn lɔs. Bɔt yet yu de si rizɔlt de kam in and out. Ɔlwez di SLPP de pas. Ɛn di MCC gɛt dɛn yon maks dɛn we dɛn de gi, ɛn dɛn gɛt dɛn benchmarks dɛn we dɛn de luk at. Yɛ. So if aw i de portray dis rili fɔ, lɛk, prizɛnt se dis gɔvmɛnt actually dɔn lɔs dis, this is a very huge amount of money we yu de tɔk bɔt ya, we ebul fɔ impakt the smooth functioning of a particular sector in government. So if wi de lɔs dis kayn amawnt of mɔni and yet yu si MCC de pas di SLPP gɔvmɛnt, so there is a contradiction there. Egen, lɛ a ɛp mi brɔda. Yu si, na in mek a se wet, most of dɛn tin dɛn ya is surprising to mi brɔda. Lɛ a ɛp am. 2018, dis gɔvmɛnt lɔs 140.9 billion, according to the audit report. 2019, dis gɔvmɛnt lɔs 177.6 billion, according to the audit report. 2020, 153 point. Exactly. Dɛn nɔ ebul akawnt fɔ am. Oke. So wetin a wan lɛ du fɔ wi? Na di ɔdit ripɔt, dɛn kɔl am cash loss. Oke. Na di ɔdit ripɔt. Wetin a wan lɛ du fɔ wi? Yu ɔndastand? A go want 2021. Sɔri, a nɔ kɔt yu ɔf. Yɛs, sa. A go want mek yu de sectorize. Lɛk se, fɔ instans, yu tek dis patikyula sɛktɔ. Na dis amawnt dɛn nɔ ebul fɔ akawnt fɔ. Yɛs, bɔt fɔ jɔs gi mi, yu si, a kin kam sidɔm ya ɛn kɔl ɛni figɔ. A kin kam sidɔm ɛn kɔl ɛni figɔ ɛn se na dis. Nɔto ɛni figɔ, nɔto ɛni figɔ. Wetin a de tɔk, i de na di ɔdit ripɔt. Nɔto gɛs. Nɔto gɛs. Na di total cash loss. Di total. Di total cash loss. Di brekdɔŋ go de insay. A no se mi brɔda de sɔprayz bikɔs di mɔni plɛnti. No, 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 no. Yɛs, i plɛnti. I think that, no, it's good you raise that. It's also on this station, even if not on this program. Maybe let them call somebody at the audit department or maybe the Ministry of Finance fɔ also kam probably give opinion to the public on the issues there. Okay. Maybe nɔto loss per se as aw dɛn de prizɛnt am. Cash loss, according to the audit report. Well, maybe it's a technical terminology we maybe mi ɛn yu nɔ go ebul ɔndastand wetin dɛn min bay cash loss when it comes to actual sense. Na mɔni dɛn we dɛn nɔ go akawnt fɔ. Mɔni dɛn we dɛn nɔ go akawnt fɔ. Fɔ abawt 5 minit naw, gɛt mɔ. Bɔt wetin a wan aks dis. 5 minit mɔ? Yeah. Oh, okay. Yɛs, bikɔs yu dɔn tek ɔl di tɛm, do. Wɛl, yu no, wi go fɛn tɛm fɔ ɔda ishu dɛn. Bɔt yɛ, wetin mi de se, Honourable ɛn Honourable Lima naw, aw wi go sidɔm wi owe $48 million we mi gɛt a prepaid, ɛn a biliv se sɔm institution dɛn gɛt a prepaid. Aw EGTC ɔ EDSA go sidɔm, sɔmbɔdi owe $1 million, $2 million, $3 million, 4, 5, te yu nɔ kɔt am ɔf, te $48 million. Yeah. We mi gɛt a prepaid, mi nɔ owe. In fact, mi dɔn pe, a nɔ gɛt di layt. Exactly. Lɛ mi gi yu mi opinion. Yɛs, sa. Yu no se we dis gɔvmɛnt kam in 2018, dɛn implimɛnt di Treasury Single Account System. Yu no, we wan akawnt, wan akawnt, ɔlman dɛn de go pe. Yeah. So minin ivin rɛvɛnyu, ɔl rɛvɛnyu we gɔvmɛnt de rez na wan akawnt. Yu ɔndastand? So i pɔsibul se we dɛn de go pe na wan akawnt, ivin di wan dɛn we dɛn de gɛda frɔm dis layt bil, dis, dat, dɛn de go pe am na wan akawnt. I pɔsibul se dɛn de yuz da akawnt de fɔ du ɔda tin instead of. Wɛl, a nɔ no, bɔt frɔm di kɔmɔn sɛns, mi tink se if dɛn dɔn no se $18 million de kam insay na da wan akawnt de, $15 million fɔ bi sev fɔ kɔva da. Di gɔvmɛnt gɛt plɛnti ɔda tin dɛn de du. Bɔt egen, wɛl, yu si, so if gɔvmɛnt wan mek shɔ se dɛn prioritize, if gɔvmɛnt wan prioritize ɛnaji, dɛn dɛn kin pe. Wɛl, na in a de se. Wi nɔ fɔ ol te wi rich da amawnt de. So di mɔni bɔku. Bikɔs di ɛnaji gɛt bɔku tin we dɔn afɛkt. Yɛs, yɛs. I agree, I agree with you. Investors, investment. I agree with you. Bikɔs usay yu bring yu, lɛ wi se kɔmpani, yu de yuz jɛnareta, yu gɛt fɔ pul da mɔni frɔm. I agree, I agree. So wetin mi de se, aw dɛn dɔn sidɔm te wi ol dis mɔni? Yɛs. So, yeah. My view is, first of all, let the Ministry of Energy take stock of how many meters dey out and register the meters dɛn de. Because the question is again, are all of the meters we de rɔn layt rili rɛjista wit EDSA? Wɛl, na EDSA dɛn gɛt fɔ ansa da kwɛstyɔn. So fayn. So there has to be an internal audit fɔ ebul fɔ no how many meters dey out. Bɔt egen, of late, wi yɛri abawt usay di chif minista se aw churches, mosques, institutions, dɛn owe. So to me, it's a different. I nɔ se dɛn owe. I se, a nɔ ala mek am fayn fɔ am. I se dɛn de tif layt. What? Yeah. Wɛl, ivin if i tif. No, nɔto ivin if. Oke. Nɔto ivin if. Bɔt egen, pruf nɔ kam awt se. Say it as it is. I se dɛn de tif layt. Yɛs. Did he say the word tif layt? Yɛs, i se dɛn de tif layt. I tɔk se dɛn de tif layt. I nɔ se dɛn owe. Bɔt di list we EDSA pul, i pul se dɛn owe ilɛktrisiti chaj. Bɔt lɛ mi tɛl yu wetin intrɛstin wit da list de we EDSA pɔblish. We yu chɛk di mɔni na di list we EDSA pɔblish, yu ɔndastand? I nɔ de ivin rich 1/10 of di mɔni we wi owe di Karpowership. So the very reason, yes, so the reason I'm asking, that is the question. How many meters dey out? Is it possible that wi gɛt pipul dɛn we de rɔn layt we nɔ de ivin rɛjista wit EDSA? Of course. So those are the things we EDSA need to conduct an audit on. Because again, na wetin EDSA du, wetin EDSA du. In fact, EDSA dɔn de fɔ dis fɔ years. EDSA de go os to os. Nɔto tide dɛn bigin dan de. Dɛn de go os to os fɔ si wɛda yu mita de bɔn, wɛda yu mita de. Bikɔs if yu mita de bɔn, i min se yu de pe, yu de bay. Bɔt if EDSA go na yu os, dɛn wach, dɛn si se no, dis yu mita, i nɔ de chenj nɔmba o. Dat min se yu nɔ de bay, na tif yu de tif layt. Ɛn dɛn dɔn du dat de os to os. Another thing again, with current technology now, sistɛm de we dɛn fɔ put we if ɛnibɔdi, yeah, we de trak, dɛn fɔ ebul trak. Exactly. There was a time under APC we dis kɔmpani, dis gay, a tink Malador, dɛn du a 6 month trial period wit a sistɛm we dɛn bin bring we yu nɔ nid fɔ instɔl am into yu mita. Yu jɔs de go pe na bank, yu mita bi credited. Ɛn ɛnibɔdi we tampa wit di mita, dɛn de ebul no. So wetin apin afta dat tin, wetin a bin ɔndastand, we a intavyu sɔmbɔdi, lɛk da fɔs 2-3 mɔnt de, di mɔni we kɔmɔt, tek in consideration supamakɛt, big kɔmpani dɛn we, in fact, dɛn gɛt kɔmpani dɛn ɔ institution dɛn we de na postpaid. Dɛn nɔ de pe lɛk aw wi de pe prepaid o. Maybe look holistically, dɛn dɛn se, oke, yu fɔ pe dis at the end of the month. So to mi, Bɔku da tɛm de, dɛn pe bɔku mɔni, we bɔku sikrit kam awt dat dɛn kɔlɛkt bɔku mɔni. Bɔt afta 6 mɔnt, dɛn stɔp di kɔntrakt bikɔs kriminal dɛn dɔn no se mɔ mɔni de kam. So mi tink se there should be a system now with technology we ɛnibɔdi tampa wit di mita, EDSA sɔpoz fɔ no se dis eria, dɛn dɔn tampa wit di mita. Yɛs, a tink se EDSA nid fɔ... A wan kɔndɛm ɛni Sierra Leonean we de tif layt. Tif layt, mi, a tink se dan de nɔ progrɛs. Bɔt egen, pipul fɔ pe. Yɛs, egen, lisin mi o. Yɛ. Wi de na palimɛnt fɔ tɔk fɔ di mere Sierra Leoneans. Dan de na pat ɔf wi riprizɛntativ rol. Yu ɔndastand? If yu mek layt tu ɛkspɛnsiv, na ɔda prɔblɛm. If yu mek ilɛktrisit tu ɛkspɛnsiv, na ɔda prɔblɛm. Yu nɔ tink se na bikɔs dɛn nɔ pe da mɔni, da 80 miliɔn? Bikɔs if dɛn bin de pe dan de, bikɔs pipul aksɛpt it. A nɔ biliv se na tif ilɛktrisit mek dɛn nɔ ebul pe. A nɔ biliv dat. Nɔ, naw a de se. Bikɔs dɛn dɔn de tif layt frɔm di tɛm we di Pope was... So dɛn nɔ bin de pe di dɛt. Dɛn nɔ bin de pe di dɛt. Yɛs, so na in mek i akru so. Yɛs. Na in mek i akru. Bikɔs dɛn bin de tif ivin during APC. Thank you. Ɛvritin. The point is, maybe dɛn nɔ bin de pe. In fact, wetin ridyus di tif sɛf na dis priped we kam. Bikɔs wi bin gɛt di postped, we na afta di mɔnt dɛn de go, ɛgzaktli. Yu gɛt sɔm wokas dɛn we de fɔ 10 miliɔn, yu gi 5 miliɔn. Ɛgzaktli. Dɛn sɔt am awt. So wetin mi biliv se fɔ apin naw, to di Chif Minista, ɛnibɔdi we dɛn kech tif satin tin dɛn we na gɔvmɛnt tin dɛn, fɔ ɛgzampul, ɛspɛshali layt, yu gi am lɛk dɛn 40, 50 years imprisonment. Pipul go fia fɔ du dat, Ɔnɔrebul. Wi dɔn go to ɔda kɔntri. I agree, I agree. Ovasi, yu adli de yɛri sɔmbɔdi se it, bikɔs if dɛn kech yu, yu no dat pɛnalti. So firstly, there has to be discipline even within the EDSA system sɛf. Yɛs, yɛs. There has to be some discipline within the energy sector itself, among the staff. Of course. Because in as much as yu gɛt a staf we i kɔmpromayz, then there is need for the government laws. Yeah. Yeah. So yu gɛt fɔ luk into dat. And also EDSA, I mean, the Ministry of Energy, EDSA nid fɔ also wok wit NCRA as well as statistics. Fɔ gɛt a statistics ɔf os dɛn we gɛt mita, ɛgzaktli, we de gɛt layt. So bikɔs wans yu gɛt a data of that sort, dɛn yu ebul fɔ trak ɔmɔs ɛnaji yu dɔn gi awt, dɛn ɔmɔs inkɔm we de kam in. Of course. If yu nɔ ebul fɔ gɛt a system of that sort, yu ɔlwez de rɔn lɔs ɛn yu nɔ go ebul fɔ trak am. Yu si? EDSA gɛt records of all the meters dɛn we de na... We so fa we dɛn dɔn gi awt. Yɛs, dɛn gɛt di rɛkɔd. Dɛn if yu yon mita de, yu tek 4 ɔ 5 mɔnt, yu nɔ bay top up fɔ di mita we yu de gɛt layt. If yu go fɔ go bay bak, na a cause for alarm se, way yu nɔ bin dɔn bay 4 ɔ 5 mɔnt, dɛn yu de yuz ilɛktrisit? Yu ɔndastand? So mi, lɛk a se, di dɛt i biyɔn electricity theft. I de biyɔn electricity theft. Nɔto electricity theft mek wi accrue this kind of debt. Oke. Yu ɔndastand? Ɛn gɔvmɛnt fɔ tray to the best of their ability fɔ ensure se wi pe di mɔni bak. Because electricity is so important. Electricity is so crucial. Well, again, a bin tɛl di Chif Minista wan tin we na in de apin naw. Na wi de pe di mɔni bak. Bikɔs dɛn nɔ inkris di layt, so wi nɔ owe, exactly, and we are paying it. Exactly. You know? Which is unfair for the ordinary. So, but even if we are paying, let the service be provided. But the service is not even there. So in fact, dat de mek sɛns fɔ pipul dɛn se, o, dɛn bigin tif layt, so layt dɔn go ɔp, dɛn wi nɔ gɛt di layt. Layt nɔ de de. So i kriet am. Bɔt ɛniwe, wi tɛl una plɛnti, at least fɔ wi, wi go gɛt fɔ gɛt una egen on more specific issues. Bɔt mi briŋ una bikɔs a no se as sitizin, wi fɔ no di ishu dɛn. Ɛn mi, yu gɛt bɔku fɔ tɔk. Ɛgzaktli. Wi fɔ no di ishu dɛn. Da ishu ya fɔ bi wi ishu dɛn. Bikɔs light without light, I'm afraid. Bɔt faynali, las wan, wi de yɛri dis egen, una yon opinion about social media, di 19th, afta di tripartite and all that kind of stuff, dɛn go demonstrate and whatever. Wɛl, yu bin dɔn bi Internal Affairs Minister. Wetin yu tek? Ɛn bikɔs wi dɔn si APC dɛn dɔn debunk se dɛn nɔto pat ɔf di stɔf de. Yu tek say, se gudbay. Again, a bin de ya, was it yesterday morning or so? Yɛs. Yɛs, a tink yɛstade ɔ di de bifo. Yɛs. We dɛn se, dɛn aks se APC de ɔnda di protɛst ɔ dis. Naw a tɛl dɛn clearly se APC na a democratically registered political party. Oke. Fɔ lɛ APC protɛst nɔto kraym. If wi wan protɛst as a political party, wi de rayt di IG, wi infɔm am. If APC de protɛst na dis kɔntri, wi ɔl de si wi bifo. Oke. Na wi de de bifo. Wi nɔ de biɛn o. Wi nɔ lɛf pipul dɛn fɔ de bifo, wi de biɛn. Na wi go bifo. APC tek a protɛst, a lead a protest. Wɛn APC rich da stej, di we APC disayd fɔ protɛst. Wi dɔn si Nigeria, Ghana fɔ di sem layt biznɛs pipul kam awt. Na a de se, na a de se. Wɛn di pati disayd se wi de go into protɛst, wi de du am pɔblik, nɔto ayd ayd. Ɔrayt. Nɔto ɔda sɛt ɔf pipul dɛn de ɔganayz protɛst fɔ APC. Oke. Yu ɔndastand? So ɛni protɛst we APC nɔ involv pan, APC nɔ gɛt nɔlɛj pan, APC nɔ de sɔpɔt, APC nɔ de bak. Oke. So ɛnibɔdi we de assume se APC gɛt intention, no, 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 it's not APC. So economically, APC okay with the economic situation? APC nɔ oke. So APC nɔ oke. Na dat mek protɛst nɔto in na wi fɔs resolution, nɔto in na wi fɔs option. Oke. Yu si, wi dɔn kam wit di press release, press conference. Yeah. Usay wi de inform pipul dɛn. Usay wi de advays gɔvmɛnt, yu no. Ɛn a biliv se dis na di fɔs stɛp we wi de tek as a political party. Honourable? Yeah, di economic situation we wi de fes tide nɔto a one-off thing. I think in 2018 to 2020, wi bin dɔn ɔlmos de go into single inflation. I mean, yeah, single digit, and also tray fɔ manej, gɛt a steady exchange rate. Okay. But due to the shock we wi experience na di wɔl, i gɛt fɔ kɔz sɔm depression in wi economy flow, and also there's that wi de grapple with that. The explanation. So now the Big Five, yeah, na di rayt direction fɔ actually address the economic depression we actually wi de experience today. And that is more the reason why wi de also ivin encourage wi opposition counterparts fɔ also lɛ dɛn jɔyn force wit gɔvmɛnt fɔ mek shɔ se di Big Five bikɔm a success. Because once it's a success, then that is what wi go ebul fɔ ɛp fɔ chenj the economic situation of this country. Usay pipul bigin fil di Big Five in? Bikɔs dɛn kin se dray dɔg swit, bɔt wetin di dɔg we te dray. So, well, enjoying the Big Five bifo wi go de, wetin de apin? Na dis kayn we? It's about really putting the policy into actions. And once it's launched into action, over time we will experience the results. Okay. All right. Thank you very much, guys, and hope we will gɛt una again on separate issues. But again, deliberately, lɛk a se again, these are human interest issues. These are Sierra Leonean issues. These are issues we, ɛn a tink se as senior people, not on the position part of it, bikɔs a lɔt de we a tink, lɛk yu se, wi gɛt fɔ tɔk bɔt, wi gɛt fɔ du wit ivin di ilɛkshɔn sɛf, we wi biliv se naw wi nɔ gɛt opposition. Na jɔs APC, SLPP. So is this a deal that na APC, SLPP? I mean, NGC nɔ de igen, no ɔda pati nɔ de igen. Una bin de we wi de kaya, we wi de tɔk se di PR system with a threshold of 11.9% nɔ gud fɔ dis kɔntri. But it's on record. I go constrict, i go constrict the political space. Yeah. So the PR system was a disadvantage to smaller political parties. So naw na APC, SLPP nɔmɔ wi gɛt. Exactly. You know, which is not good. Na di tu pati dɛnsɛf pipul de grɔmbul bɔt, bɔt naw dɛn stil dɔn. Anyway. So on the protest issue, Yes, sir. I just want to encourage Sierra Leoneans that protest is not going to solve our problem. Yeah. It's not going to address our economic situation. Okay. The government knows that di gɔvmɛnt dɔn ilɛkt am, ɛn i fɔ deliver for the people of the country, and therefore wi fɔ alaw di gɔvmɛnt fɔ sav. And once di gɔvmɛnt sav, wi go ebul fɔ experience the result of wetin di gɔvmɛnt se i go du fɔ dis kɔntri. Okay. So a gladi we di APC se dɛn nɔto pat ɔf whatever protest we pipul de kɔl fɔ, ɛn a tek dɛn fɔ dɛn wɔd. All right. But at the same time also, a de encourage ɛvri Sierra Leonean, lɛ yu nɔ si protest as an action we yu want fɔ venture into. Yes, there are better ways to express our grievances. And so, lɛ wi cultivate that positive culture fɔ mek shɔ se peace thrive na dis neshɔn, bikɔs na wit pis wi go ebul fɔ ivin gɛt ɔda investments dɛn ɔ investors dɛn fɔ kam invest. And that way, nɔto gɔvmɛnt gɛt fɔ provide ɔl di jobs, nɔto gɔvmɛnt alone gɛt fɔ address the economic situations. Bɔt if wi gɛt investments dɛn na dis kɔntri, at least that in itself, bikɔs dɛn gɛt fɔ pe taxes, dat go ebul fɔ ɛp di economic situation, we go ebul fɔ ɛp wi gɛt jɔb. All right. Ɛn once wi gɛt jɔb, i go ebul fɔ also address some of the hunger situation we probably sɔm om de experience. Bɔt if yu se na protest, wan, yu de also stagnate the economic growth na di kɔntri, di progress we gɔvmɛnt fɔ de mek, yu de stagnate dat, bikɔs da 1, 2, 3 dez we natin nɔ de apin na di kɔntri, exactly, di gɔvmɛnt de lɔs a lot, di kɔntri de lɔs a lot. Of course. So wi nid fɔ rili eschew that aspect of violence and adopt a better means fɔ mek wi ebul fɔ address.